Mantap benar. Udah pokoknya mah punya engkong baik duit mah. Ini Cungkong udah bangun. Iya nih, Kong. Aduh, Oh. Enak itu kopinya, Cuk. Enak, Kong. Ini masih hangat ini juga, Kong. Enak bangun tidur ngopi ya, Cuk ya. Iya, ini Kong dari mana? Engkong. Engkong habis ngambil duit, Cuk. Duit. Ini apaan? Ini, Cuk. Engkong kan mau calon lurah di sini, Cuk. Lurah. Atuh kan Kong belum lama di sini. Ih, walau belum lama juga, yang penting kira-kira menurut Cucu Engkong pantas nggak calon lurah di sini? Pantes sih, Kong. Pantas ya? Oh, Udah, Cuk. Nih, Engkong ngitip ini ya, Cuk ya. Mau kemana lagi sih? Engkong mau ke warung si Misda dulu ya. Ngapain lagi sih? Biasa. Mau nyari masa. Itu ya. Oh. Engkong nitip ini dulu, Cuk ya. Ah. Ya, Ya, ya. dah. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Hati-hati, Kong ya. Ya. Koper. Duit. Kok kecil amat ya? Kok jangan ya? Ah, pakai bocor segala ini ban. Rungsep kata gua malah. Eh, Misda, Eh, lu kok lu nggak dagang? Kagak, warung gua tutup. Ji, penutup. Mau tutup gak mau enggak? Warung-warung gua, mau apa emang lu? Aduh, justru gua ke warung mau bayar utang. Hah? Lu bayar utang? Iya. Sekarang ada gua bayar utangnya. Yang berapa utang gua? Kalau dipikir-pikir sih ada 600 mah. Oh, saya banyak amat. Ya iyalah kan lu kalau ngambil rambet-rambet warung gua. Ya udah karena warung lu nutup, gua nggak jadi bayar utang. Eh, dah sial dangkalan bener si Eko ngambil-ngambil warung gua niat bayar utang nungguin warung gua buka. Ah, brengsek bener. Ah, si Eko bangsa sial dangkalan mau bayar utang nungguin warung gua buka. Ah, rungsep bawaannya tuh si Eko. Nih, ada sini nih. Wah, bisa. Astagfirullahaladzim. Ini aki-aki kalau datang ngagetin aja jadi orang. Eh, baru segitu lu gua kagetin lu, apalagi gua mau calon lurah lu, bisa. Oh my God. Engkau mau calon lurah? Yang benar. Atuh iya, gua mau calon no, duit gua banyak di rumah no, gua mau calon lurah. Kong, mau calon lurah mah nih, jiwanya jiwa muda. Gagah, engkau mau udah tua, waya numprah di rumah. Ini bisa, walaupun tua begini juga yang penting mah gagahnya nih, apalagi engkong kan duitnya banyak no di rumah, engkong. Iya sih percaya ke situnya mah. Tapi emang engkong ngomong-ngomong mau kemana? Engkong mau kondangan dulu no ke Bapak Budi, anaknya kawinan sama si Minat no. Apa anaknya sunatan sama di Kulon lagi tuh. Mau kondangan engkong, ada 3 hari ini. Kong, kalau yang nggak kenal mah ngapain kondangan? Yang kenal-kenal lah ya. Justru Bisda, mumpung lagi musim kondangan nih. Ya, hitung-hitung gue nyari masa. Bisda. Oh iya ya? Iya. Kalau begitu, ntar engkong banyak masanya ya? Waktu iya. Ntar lu gue jadiin mandor. Wow. Iya, lu kan orang gua jadi Serius? mandor. Lu jadi pegawai gua lu. Mantap. Ya, jadi mandor. Kita menjadi mandor. Iya, lu gua jadiin mandor. Ini ngomong-ngomong kamu mau kemana lagi habis dari itu? Habis ini tuh mau ke rumah si Ida sama si rumah si Mira tuh. Dia katanya warungnya udah doyong tuh. Gua mau renov, gua mau bagusin biar kayak agen. Masa orang-orang dulu yang direnov? Harusnya warung saya lah yang lamaan. Ih, Misda kan lu mau orang gua, kan lu bentar gua jadiin mandor. Lu orang gua, gua bagian jadi pegawai gua lu, jadi mandor lu. Yang benar sih jadi mandor. Udah, ntar urusan warung ntar gua bagusin. Ya. Tuh. Sekarang mau kemana lagi udah kalau kau begini? No, gua mau ke rumah si Eko. Ah, malas berurusan sama si Eko sama Kong. Ih, si Eko kan pemuda di sini, punya tim sepak bola. Gua mau daftarin sepak bola, no, di kecamatan. Lu mau ikut gak, sono? Ah, enggak lah, malas berurusan sama si Eko. Ih, udah ayo, mau ikut gak? Enggak, udah engkong aja sendiri ke sono. Yaudah, kalau lu nggak mau ikut mah, gua pulang dulu ya, mau ngambil duit. Ya Ya, lu udah. diam sini. Ya. Ya. Ya udah. Dah, Assalamualaikum. Salam. Tapi bener kagak ya aki-aki mau calon lurah? Tapi kalau dia calon lurah emang bener menang, gue jadi mandor. Waduh, gue kalau jadi mandor, bangsanya kalau di jalan bawa motor, wat, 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 wat. Pak Mandor, waduh, gue jadi panggil Pak Mandor. Daripada gue ngewarung, begitu-begitu aja diutangin si Eko, mendingan gue jadi mandor. Mandor mah kemana aja juga dipanggil-panggil, apalagi biduan. Mantap, gue rapi-rapi dulu. Tuh. Duit bukan ya? Be. Lu Bang. Apa itu? Ini Bang, tadi kong gua ngasih koper ngomong mau duit. Iya ini, koper ini isinya duit lu, Be. Justru gua tadi ngebukanya susah. Itu buat gua lah. Ih, main buat lu aja, ini dari kong gua. Ngasih tadi. Udah sini kita buka bagi dua. Susah, Bang, dibukanya. Di. Kok lu ada di sini kok? Ada, Kong. Di, tadi kebetulan gua lu ada di sini nih. Gua tadi niatnya sama si Misda mau ke rumah lu nih. Mau ngapain ke rumah saya? Itu mau nganterin koper tuh buat lu. Lu kan pemuda di sini. Iya. Mau katanya lu denger mau daftar bola. Iya. Nih, koper udah lu bawa. Ntar sisanya buat lu. Jadi ini isinya duit, Kong. Lu kalau nggak percaya buka aja. Be, buka, Be. Buka, Be, berdua tuh. Bang, keras. Ah, lu begini aja nggak bisa. Pelan-pelan bukanya. Bang, daun. Buset. Ini lagang kong lu, Be. Remjada. Aduh, kong lu urusin deh, Be. Eh, mana lu kok? Eh, Ah, kalau bukan engkong, gua ikan mana, Be, lagi, Be? Ah. Emang dasar kok. Aduh. Mata duitan. Ah, dasar kong gila. Ini Iya, Kong. cerita, Ngapain lu sih kok? ceritanya kita kita. Ngapain itu? Dance channelnya, Iya, film kebetulan lu ada sini. Komedi kontennya. Ah, lucu bener. Ah, Begini aja nggak bisa. Kocak bener. Ah, seru bener. Ah, Kalem, kalem, kalem. Bener. Jangan lupa subscribe.